Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 11 Oktober 2021. Batang berita ngalih hari tu, Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak bela besetuju ke sida ke udah betuchuk vaksin COVID-19 dos kedua tau mindah tauka bejalai ngagai nengeri bukai enda ngena permit polis agi berengkah 11 Oktober 2021. JPBN Sarawak nengah penerang media kemari madah pemutus nya digaga seririh enggau penerang Menteri Besai Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri ti madah ke penyampau orang besai tuai di menua tu ke betuchuk vaksin nengah Pelin Imunisasyen COVID-19 Menua PICK udah datai ba tikas 90%. Taja pan baka nya, mensia mayuh ke deka tama ngagai nengeri Sarawak mesti ngaduka beberapa bengkah pekara baka diayanka tu. Ba pekara bekaul, JPBN Sarawak mega madah ke Sarawak kemari ngerikod 1,132 kes positif COVID-19 baru ke ditemu nyadi ba 35 pelilih menua lalu nambahka semua penyampau kes positif di nengeri tu manggai ngagai 224,639 kes. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Ari penyampau nya, 1,118 tauka 98.76% kes dirikodka ba kategori satu enggau dua lalu 14 tauka 1.24% ba kategori tiga, empat enggau lima. Kelimpah ari nya, JPBNS ba penerang media ke sebaka madahka bisi tiga kes positif nabanka nyawa nyadi ari 2 Oktober nyentuk 8 Oktober 2021. Beserimbai enggau pengerami ngintu Hari Pengada Tuai Megai Menua TYT Nengeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud, ke 85 teater muzikal irama enggau lagu udah dipandang sereta ditabur terus nengah TVS kemari. Chairperson Sarawak Media Group Datuk Nur Hayati Mohamed Ismail madah, teater muzikal nya mega deka dipandangka nengah sambung ba program Getaran Jiwa iya ke nyadi siti program ditabur terus iya nya pekit belagu ti berambika asil tengkebang P. Ramlee enggau Saloma. Dengan adanya acara sebegini, ianya diharap dapat menggalak dan mengembangkan industri media kreatif di Sarawak ke peringkat yang lebih tinggi serta membuka ruang dan peluang kepada syarikat produksi mahupun kumpulan teater tempatan menghasilkan kandungan yang menarik, berkualiti. Iya bejaku munyi nya maya teater muzikal irama enggau lagu di Hotel Pullman Kuching kemari. Program panggau nya bela diperindang Dayang Nur Faizah, Hafiz Suib, Fairuz Misran, Ningkan Norman, Nur Hijrah Yahya, Afif Tenor, Chien Eng enggau Mal Imran lalu disempulang Simfoni Orkestra Nengeri Sarawak SUNS enggau Tini Tairani Event Management. Bela datai maya tu iya nya Kepala Menteri Sarawak Datuk Peninggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Menteri Dagang Temuai Seni Main Asal Raban Nembiak enggau Lumba Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Muda Karan Menua Pesisir ti ngarika Menteri Komiti Pengatur Pengerami Ari Pengada TYT Datuk Liwan Lagang sereta bala temuai ke dipebasa ke bukai. Berita nangkan ke tu di Betong. Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS pegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg semampai ngiga chara dikena nyaup rayat lebih agi di menua pesisir. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ngambika banding baka bantu sum sawit enggau lada sebagi ari pengawa perintah mantu sida ke bekebun nengah Opis Betanam Betupi. Ketegal nya iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban minta bala tuai rumah tauka tuai genturung pendiau nganjung nama peranak pegai sida ke patut nerima bantu baka nya. Bejaku maya pengawa ngelai nyuaka bantu sum sawit enggau lada ungkup sitak Dun Bukit Saban kena hari Minggu tu tadi, ku iya madah beserimbai enggau pengawa ke diatur nya tau mega dikena berandauka nama penanggul ke ditapi orang bekebun lebih agi bekaul enggau chara ti engkeman dikena meri sida bantu baka sehari nya. Ba pekara bekaul, Opis Betanam Betupi Sitak Betong madahka bisi 139 iku orang bekebun sawit enggau 216 iku orang belada di Dun Bukit Saban udah dirintai nama nerima bantu ungkup renggat keterubah taun 2021. Berita di Serian, Pengerami Hari Lumba Menua Renggat Sitak Serian 2021 diatur enggau chara idup baru di Opis Perintah Nengeri Sitak Serian kemari. Bisi dua pekit e-sports iya nya Mobile Legend Bang Bang enggau PUBG Mobile udah diatur nengah chara online. Adun Bukit Semuja, John Ilus bejaku ba pengerami nya madah ke pengaga ati iya ngagai Opis Nembiak ngau Lumba Sitak Serian, Opis Residen ngau Gerempung Lumba Elektronik Batang Sadong ke udah ngatur program nya. Iya mega madah, pengawa lumba ulih nyungkak ke tikas pengerai kelimpah nyeliah ke nembiak ngereja pengawa enda menuku. Maya tu iya mega nyuak ke perais ngagai champion pekit lumba elektronik MLBB iya nya Twisted Gaming ari Siburan lalu ditangkan Giga X Rock ari Ensinge bulih penuduk lumur 2 enggau Dinsum Squad ari Serian lumur 3. Kelimpah hari nya kumpulan PUBG nombor 1 Kampung Ulu Serian bulih gelar champion ba pekit PUBG. Agi berita ke bekaul. Pengerami ngintu hari Lumba Menua HSN Sitak Kapit udah diintu ngau jelan tang rami ke diatur ba laman Kompleks Perintah Negeri Sarawak, Jalai Bleteh ditu kena hari Minggu. Pengeraminya di penyadi Adun Bukit Goram, Jefferson Jamit lalu digulu urang 50 ikut penyerta ari bacam bengkah agensi perintah. Jefferson berjaku ia madah pengerami HSN tahun tu mai reti ke besai sepengudah setahun enda diintu ketegal pandemik COVID-19. Kuya program bakanya tau benar mai mensia mayuh belak ngemeran ke cara hidup berpengerai. Awaknya belak dikena ia ngelalau mensia mayuh dia ngambil ke semampai ngasi ke atur Operation Standard SOP dikena nagang pengelekai COVID-19. Di Miri pengari Residen Sitak Miri Rose Edward Tarang madah lumba ukai semina nyidi pengelandia aja tang nyadi pelasar ke engkeman nempak mensia mayuh hidup berpengerai. Ia madah pengawalnya tau benar ngurang ke agi penyampau kes penyakit raya di negeri itu. Di masa kini, kita berada di puncak persada ranking penyakit-penyakit tidak berjangkit seperti obesiti, diabetes dan penyakit jantung. Jika sekarang kita hanya berpeluk tubuh, kosnya bakal kita tanggung di masa hadapan, bukan hanya dengan rakyat yang mengidap penyakit kronik, tetapi juga kos perbelanjaan perubatan awam yang semakin meningkat demi mengubati penyakit yang boleh kita elakkan melalui gaya hidup yang lebih sihat. Ia berjaku munyinya maya ngari ke Residen Miri berpengawal berjadi ke hari Lumba Menua Renggat Sitak Miri kemari. Dulu harinya pegawai Raban Nembiak ngau Lumba Sitak Miri Roli Lagir berjaku ia madah ke pandemik COVID-19 ndak nekul pengawal mensia mayuh ngemeran ke cara hidup berpengerai. Pada tahun ini, Kementerian Belia dan Sukan Malaysia telah mengenal pasti strategi yang digunakan dalam pelaksanaan Hari Sukan Negara 2021 dengan penekanan kepada penggunaan teknologi terkini. Terdapat aktiviti yang diselaraskan secara bersemuka dan tidak melibatkan ramai peserta, serta aktiviti secara atas talian mengikut SOP yang telah ditetapkan. Pengisian aktiviti adalah semua jenis sukan, rekreasi dan kecergasan yang melibatkan pergerakan fizikal secara individu yang tidak bersentuhan sama ada berbentuk pertandingan, pertunjukan dan riadah. Agi nampung batang berita. Pelajar tumu nembiak miat berguna bendar lalu diajar pengajar ke berpengelandiak ti engkeman ngau umur nembiak. Menteri Sains ngau Pansiak Teknologi Datuk Amar Michael Main Jawong madah bala nembiak ke bersekolah bertikas pelajar tumu dekat lebih agi bersedia nampung sekolah sidak ngagai tadika ngau sekolah nangkan kenya. Ia mega madah pelajar tumunya dekat nelebak ke nembiak baruh 6 tahun ngau ulah ti manah ke uliah nyungkak ke pengandal ati bak sidak empu. Ia berjaku munyinya maya nerima penemuai basa ari Raban Esko Unit DBNA Tebeduk di Kuching. Dato' Amar Michael Manyin kemega adun Tebeduk madah upis menteri ia dekat nerus ke pemansang sekolah ba Siti Nur. Kuya konsep sekolahnya dekat mutar ke penanggul sekolah mimit nembiak SKM di negeri itu. Nah kak tu dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Viviana Lena Igai ngau bala kru bulletin. Berita kesila lagi tau dibedak dengan semua laman media UKAS yang kaum berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.